Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال الله تعالى في كتابه الكريم: يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. Sining tomatoa malebbiki hadir, Bapak dan Ibu jamaah pengajian yang semuanya dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ipammulai pengajiatta nasaba pappuji nennia asukkurukeng maraja lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Puang malengngi apatiroang, malengngi addisi-disingeng, malengngi kesempatan sehingga hadirki ri bolana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk massempajang mangaribi, dilanjutkan dengan pengajian, dan insya Allah kalau Allah masih kasih kesempatan, kita juga akan melaksanakan sholat Isya, insya Allah. Nasaba de' nirisseng makkeda apa yang terjadi 10 menit, 20 menit ke depan. Kita hanya berharap mudah-mudahan nalemopi kesempatan Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk melaksanakan sholat Isya. Salawat passalama massalore ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi malengngi apatiroang, nasaba werekkada-werekkada malebbi ampe-ampe tuju iya engkae napuroi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, iya engkae mancaji saba napojiki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, naiyaddampengi manetto sininna dosata. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم. Makkeda Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, narekko manessai mupoji Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, fattabi'uni, akkaciono ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikutilah aku, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yuhibbukumullah, napojini tu Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, naddampeng mettoni sininna dosata. Insya Allah, ri lalenna pengajiatta iye, saya diberi amanah untuk membawa satu judul, yaitu adab di dalam Islam. Yako mabbicaroki makkedaki pangadereng, istilah lainnya adalah akhlak. Istilah pemerintah adalah karakter. Maka semua sekarang dirancang pendidikan itu pendidikan berkarakter. Setengah-tengahnya itu aslinya adalah akhlak. Pangadereng-pangadereng ampe. Allah Subhanahu wa Ta'ala sudah mengatur semuanya ini di dalam Al-Quran. Maka iko mabbicaraki pangadereng, iya de nagenna narekko sitengnga jammi melo ibahas. Saba engka seddi to panrita namanya Syekh Abdul Aziz Al-Fatih mengarang buku dua jilid Adab-Adab Islam, lebih 1.200 halaman. Terbitan Riyadh, Arab Saudi, tahun 1425 Hijriah atau 2014 Masehi. Iyako mi bahas iyaro, de nagenna wettue, lebbi 1000 halaman melo ibahas setengah jam, tentu de nagenna wettue. Tapi ya, yale rippe'na, ringkas-ringkasnya. Nasaba magai akhlak yang baik, contoh-contoh malebbie engkani ritu nautusu Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dalam Al-Quran surah Al-Ahzab ayat 21 narampe Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yaumil akhir wa dzakarallaha katsira." Engkani ritu ri lalenna lanro alena Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam siddi akkacioreng malebbi, akkacioreng makessing naseng Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala ri sesena iyaro tau sappae riona Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala sibawa mateppe'e engkana esso pamale nennia maega paringerranna lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, iyanaro tuli melo yaggurui, sehingga saya diberi amanah ini pelajaran tingkat tinggi. Sebab memang pengajian tadi melampe ni, mettani malala dua kali satu bulan, luar biasa. Selesai dibahas tentang akidah, tentang salat, puasa, zakat, dan seterusnya. Sudah masuk kepada akhlak. Kalau berbicara akhlak, dena gaga tau pada tanrena akhlakna naseng Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dalam surah Al-Qalam ayat 4, "Wa innaka la ala khuluqin azim." Engkaulah Muhammad yang paling sempurna akhlak. Kaminang malebbi ampe-ampena, iyanaritu Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka ko meloki missengngi akhlakna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tentu de nassu pole okko akorang malebbina Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba wettunna yatanai Aisyah, makkeda, "Maga akhlakna iyaro surona Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala?" Aisyah menjawab, "Khuluquhu khuluqul Quran." Akhlakna Nabitta iyanaritu akhlak Al-Quran. Akhlaknya Rasulullah adalah akhlak Al-Quran. Jadi, ko meloki misseng iyaro ampe-ampena Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baca saja Al-Quran. Baca saja Al-Quran. Lengkap ni ko tu, saba degaga tau mulle mamalakengngi Korang malebbi 100% kecuali Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan akhlaknya Rasulullah tidak ada yang keluar dari Al-Quran. Makanya Allah menyuruh kita untuk membaca Al-Quran. Nasuruhki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala baca iyaro Korang malebbi. Nasaba iyako ibaca iyaro Korang malebbi, insya Allah makessing itu ampe-ampeta. Ri lalenna Korang malebbi'e, narampe Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam surah Al-Ankabut, surah ke-29 ayat 45. ma uhiya minal kitabi." Isuro Nabitta Muhammad baca iyaro Quran malebbi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Utlu ma uhiya ilaika minal kitab. Wa aqimis sholata, inna sholata tanha 'anil fahsya'i wal munkar, wa la zikrullahi akbar, wallahu ya'lamu ma tasna'un." Jadi nasuroki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala baca iyaro Qurangnge. Makkeda Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, baca iyaro Qurangnge engka ipaturungekko, e Muhammad. Aga yaseng mabbaca? Aga yaseng mengaji? Natafsir to panritata Imam As-Sa'di makkeda yasengnge mengaji, yasengnge mabbaca Akurang tellu bentukna. Ibacai hurupu'na, ipahangi akkattana, ipagau'i passuronna, meniniri pappesangkana. Itu mengaji. Jadi ko mengajiki, mengaji, menurut Imam As-Sa'di, mengaji, ya sitongeng-tongenna mengaji, makkopro. Ibacai hurupu'na, ibacai lapalenna, ipahangi akkattana, ipagau'i passuronna, niniri pappesangkana. Iyako ibaca, ibacami bawang hurupu'na, engka appalang ilolongeng, tapi nappi siddi bagiang. Walaupun membaca Al-Quran setiap hurufnya, yalengngi appalang Allah Subhanahu wa Ta'ala, satu hasanah, satu hasanah dibalas dengan 10 kebaikan. Siddi hurupu, 10 appalanna. Siddi hurupu, 10 appalanna. Ipahang, iyarega de' nipahang akkattana, yang jelas sudah mendapat pahala bacaan. Al-muta'abad bitilawati, membaca Al-Quran itu adalah ibadah. Tapi nappi siddi bagiang ilolongeng. Maka iya ko meloki makessing ditingkatkan, ipahang iro akkattana. Ibaca iro bettuangenna. Jaji, wedding ko mangajiki, tabacai, wedding tabaca tassiddi ayat, tabaca si bettuangenna, iyarega sekaligus siddi halaman, nappa tabaca bettuangenna, iyarega silampa, nappa tabaca bettuangenna, dan seterusnya. Supaya meningkat itu pahala kita. Apa iya petuna cocok, ya? Iyapa najaji ipogau narekko ipahangi ero bettuangenna. Deha nasala ko mangajiki hurufuna bang ibaca, de nasala. Tapi kurang mopi menurut tu panritata. Ipahangi ero akkattana, bettuanna ipahangi ero akkattana. Maka diamalkan. Ipegau'i nassuroangnge Kurangnge, ininiri nappesangkangnge Akurangnge. Iyana salama iya. Makanya orang disuruh mengaji supaya kita selamat. Idi mapperluang iyaro. Aga nassuroang Akurangnge, iyana berusaha ipegau. Aga nattai Kurang, iyana berusaha aja napegau. Iyaro perintahna Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk membaca Al-Quran. Apa iya ko tujuni bateta mappakkoro, salama'ni. Salama'ni. Iya ko de na nepagau iyaro nacacce Kurangnge, iyanaro ilaku-laku napojie Kurangnge, salama'ni. Salama'ni. Apa iya mancaji masalah, narekko irissenni majana pegau mopa, irissenni makessing atau makuttu pegau'e. Yako ko ipahanni, de na nepegau iyaro nattengnge, iyanaro ilaku-laku napojie Allah Subhanahu wa Ta'ala, salama'ni. Nappa nasambung Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wa aqimis shalah." Patettongngi sempajammu. Yasengnge tettong, de nappettu. Sininna anu tettongnge, de natappolo-polo. Iya lirinna masigie ija tetto nasaba sisambung-sambung lo yase. Iya lirinna iya mie tetto nasaba sisambung-sambung lo yase. Iya patappulo pole de natetto. Iya nasurangnge Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, tettongi sempajangnge, patettongi sempajammu. Bettuanna de nawedding tu mappettu-pettu ko tamassempajang. Iyapa nassempajang ko nadapi si ko mareppe desi. Gara-gara cedde mitu matu, desi nassempajang. Mangotomi lao Juppandang, namakamoi ke masigi liweng, desi nassempajang. Sibukni maddompe, de nassempajang. Sibuk mabbajasi, de nassempajang. Sibuk mapparingala, de nassempajang. Purasi mapparingala, melo si maggalu. Kapan salat kalau sibuknya itu diperturutkan? Jadi, sure Allah Subhanahu wa Ta'ala ipatettongi ro sempajangnge, pura jama sempajang subuh, jama siloroi, nadapi wettunna assara, jama to passara, nadapi wettunna mangaribi, jama si mangaribi, isya, subuh, macenne matteru makkoro. Nasaba magi nasuroki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala massempajang, nasaba makkedai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala sambungenna iyaro aya'e, "Inna sholata tanha 'anil fahsya'i wal munkar." Iyatu sempajangnge napabelaiwi tauwe pole ri jama-jamang mappakaciddi-ciddi'e sibawa jama-jamang makkasolang-solangnge. Imam Asadi terjemahkan, kega yaseng al-fahsya, jama-jamang mappakaciddi-ciddi, sininna jama-jamangnge napessu dorongi jama-jamang mappakaciddi-ciddi maneng itu. Sininna jama-jamangnge de' natarimai akkaleng seha, jama-jamang makkasolang-solang maneng itu. Jeko makessinni sempajanna tauwe, insya Allah makessing tu sipa'na. Iyana makessing sipa'na tauwe, pasti makessing sipa'na. Jaminanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, iyatu ampe sempajangnge melo'i ipaddupa isaliweng sempajang. Paddupana sempajangnge iya liwe' rajinna iye. Iyatu massempajangnge taccinampa'ni 10 menne', 20 menne' selesai. Tapi pallawangenna sempajangnge liwe' lampena. Na iyaro pallawangenna sempajangnge okkoniro melo ipaddupa iyaro sengnge sempajang. Okkiro melo paddupa saliwenna sempajangnge iyaro sempajangnge. Aga dupana sempajangnge, aga je pogau ko tu massempajang. Makkedai Imam As-Sa'di, iyako massempajakko tellu passempajang. Nomoro siddi passempajangngi atimmu. Nomoro dua passempajangngi timummu. Nomoro dua passempajang maneng sininna lanro alemu. Iyako massempajang telluni, menurut to panritata, insya Allah makessini sempajatta. Iyako makessini sempajatta, iyanatu sempajang wedding jagaiki pole ri jama-jamang mappakaciddi-ciddi sibawa jama-jamang makkasolang-solangnge. Aga je ipoji ko tu massempajang? Iyako tu massempajang, degaga ipuada kecuali bicara napurio Puang Allah Ta'ala. Iyako tu massempajang, degaga kedo-kedo ipukedo kecuali kedo-kedo napurio Puang Allah Ta'ala. Iyako tu massempajang, degaga inawa-nawai, degaga pikkiriki kecuali pikkiri napurio Puang Allah Ta'ala. Makanya ko yulleni paddupai sempajangnge isaliweng sempajang, de nagaga ibicara kecuali bicara napurio Puang Allah Ta'ala, de nagaga ipagau kecuali pangkaureng napurio Puang Allah Ta'ala, de nagaga inawa-nawai kecuali nawa-nawa iya napurio Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, salama'ni tu. Salama'ni. Nah, iyana yaseng iye tanha anil fahsya'i wal munkar, najagaiki, napabelaiki pole jama-jamang pakkaciddi-ciddi sibawa jama-jamang pakkasolang-solang. Makanya tu sempajangnge, liwe' rejjinna jama tu sempajangnge. Iyako sekadar massempajammu bawang magampang. Makanya itu nana de'pa naballega, de'pa nawajiki sempajang. Nasaba wedding jaji massempajang timunna, massempajang lanro alena, tapi de' atinna de'pa nassempajang. Nasaba de'pa nisseng pasilaing madecengnge sibawa makessing, iyapa nawajiki ta sempajang, narekko ballegani bettuanna nissenni majae sibawa madecengnge. Tapi iko massempajang, tau tellu ko massempajang. Massempajang atinna, massempajang timunna, massempajang maneng sininna lanro alena. Iya ko seddi sempajang, de'na naumporiki akkaleng maja, de'na naubakiki rencana-rencana maceko-ceko, de'na naubakiki siri ati, aborong, dan seterusnya, lennye manenni, salama'ni. De'na natu mabbicara kecuali bicara papole deceng. De'na natu mappangkaura kecuali pangkaura papole deceng, salama'ni. Iyatu ampe soi monri, menurut Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang diriwayatkan oleh Imam Tirmizi, makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Awwalu yuhasabu bihil abdi yaumal qiyamati as-shalah. Fa in saluhat saluhat sairu amali, wa in fasadat fasadat sairu amali." Iya mula-mula iparessa matu sempajangna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, sempajanna tauwe. Sempajatta matu paressa jolo mula-mula sempajangna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya ko makessingni sempajanna, naseng Nabitta, makessing manenni tu urusanna sesae. Tapi narekko masalah sempajanna, masalah maneng tu urusanna sesae. Magi nasempajangnge mancaji ukurang? Nasaba iyatu tujui batena massempajang, pasti makketoro maneng, mattarette maneng, berakhlak maneng, beradab maneng, itu sininna pangkaurenna. Nasaba iko makessing sempajanna tau, makessing maneng cukana jama-jamanna. Jadi apapun dia, jadi petani, jadi pedagang, jadi pejabat, pasti makessing maneng. Makanya yang dihisab pertama di akhirat, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, adalah salat, sempajangnge. Naparessa Puang Allah Ta'ala titta. Yako massempajangngi, aga nanawa-nawai, aga napikkiriki, kenro kengnge lettu pikiranna, Allah tahu. De nissengngi malaika'e, iya nisseng malaika'e kedo-kedota sibawa bacata, itu pun kalau dikeraskan. Tapi atitta de nisseng malaika'e, tapi Puang Allah Ta'ala nisseng, Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dihisab hati kita. Itu apa makkeda Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahu ya'lamu kha'inatal a'yun wa ma tukhfi sudur. Iyaro Puang Allah Ta'ala, namo ila matanna tauwe nisseng to narekko lesse akkalenna, makkotoparo pemeng ri lalenna atinna. Jaji ko massempajakki matu seri monri, paressa iyatu sempajatta. Iyatu na massempajang mangaribi, aga kengnge ringerrang. Aga nawa-nawai. Makanya ko massempajakki iyatu berusaha kita untuk khusyuk. Nasaba iyamiro maupa tau khusyuk e, qad aflahal mu'minun alladzina hum fi shalatihim khashi'un. Maupa iya tau mateppe ko naseng Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala karena khusyuk di dalam sholatnya. Makanya iyaro pikirangnge melo ikendalikan, berusaha ki kendalikan ri laleng sempajang. Apa iya ko tulleni kendalikan i pikiratta ri laleng sempajang, insya Allah isaliweng sempajang tulle toni kendalikan iyatu pikiratta. Makanya itu perjuangan, itu ko tu massempajang. Berusaha ki khusyuk, tapi lesse tiap paringerrangnge. Engka to magganggu dan seterusnya. Itulah nilainya sholat, itulah perjuangan. Sebab melo ikendalikan iyaro atie, melo ikendalikan iyaro pikirangnge. Okkoniro monro appalanna, aqimis sholata li zikri. Patettongngi sempajangnge nasaba maringerrang lao ri iyya. Maika iya ko lessei, berusaha si ki pemeng palisui. Iya ko lesse si, berusaha ki pemeng palisui. Yang salah, iya ko lesse pikirangnge naturi-tururi matteru iyaro. Iya ko lesse si palisu si pemeng. Makkuani ri tau lino, ri lino iya. Tuli berusaha ki kendalikan iyaro pikiratta. Kemudian hisab ucapan kita, baca-bacata la sempajang, naparessa matu Puang Allah Ta'ala sori monri. Tongeng moga iyaro nabacaero. Iyatu ampai baca ri lalenna sempajangnge maega rupanna. Doa iftitah saja ada banyak macamnya. Ibaca ko rukuki maega rupanna, ibaca ko sujuki maega rupanna. Ibaca ko mattahiyaki sian rupa. Nasaba magi melo iparessa matu kega nabaca ri wettu tettonna, kega nabaca ri wettu rukuna, sujudna, dan seterusnya. Iya moga biasa nabaca Nabitta ibaca. Iyanaro ampe perluki magguru. Iya ko de nengka nabaca Nabitta nabaca, batal sholat kita. Nasaba perintah Nabitta, "Shollu kama ra'aitumuni usolli," assempajangko pappada-pada bateku massempajang. Iparessa kedo-kedota, maga tettotta, maga kalimatta, maga ko rukuki, maga ko sujuki. Ini semuanya akan dihisab. Nah, iya ko makessing sempajanna tauwe, insya Allah salama ni matu sebenarnya Puang Subhanahu wa Ta'ala, naseng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, iya naro sempajang mappakkuero, iya naro sempajang natarima Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi itu kita passempajang pasti makessing sipa'na. Iya ko passempajangngi de napabbelleng, iya ko passempajangngi tauwe de namaceko-ceko. Jeko engka passempajang pabbelleng, aja tapodangngi makkeda pajebani massempajangngi ko passempajang bammu pabbelleng. Madosaki tapodangngi makkeda tapakessingi sempajatta, talaku-lakui massempajangngi, nasaba iyamitu nabbelle, depa namakessing batena massempajang. Iya ko engka to massempajang na maciko-ciko, aja tapodai makkeda, "Ya, aja bawang massempajang iko, degaga gunana massempajang, massempajang ko maciko-ciko to aja." Tasuro pakessingi sempajanna, nasaba demi makessing sempajanna ampe maciko-ciko. Iya ko makessing sempajanna dena maciko-ciko. Na Puang Allah Ta'ala jagai to mappakkuero. Makanya ini yang perlu kita perhatikan baik-baik. Akhlak kita dibimbing oleh sholat kita. Makanya itu sempajangnge degaga cappuna, tuli macenne, macenne matteru. Dene di matu sempajatta, Puang Allah Ta'ala matorokangngi, de natarima Puang Allah Ta'ala sempajangnge ko tannia wettunna nijama. Itu ampe sempajangnge de siseng-siseng napalaloi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, de napegau, nasaba magi untu idi iyaro. Untu idi, iyaro selleng tau naseng alena pasti wajib massempajang. De no de nassempajang. Iya ko de massempajang tettung itu, dan ko de tudang liu, iko liu na maraji isyarat. Udah pentingna sempajangnge namo mate tau sempajang tu na selleng. Sebab magi ino ro lirinna kamera. As-salatu imaduddin, faman aqamaha faqad aqama din, wa man taraka faqad hadama din. Itu sempajangnge lirinna agama. Ya, ko napogau ni sempajangnge tettu ni agamana, tapi ko nasalai te sempajangnge de napogau, maka maruntung agamana. Ini sholat. Luar biasa ini sholat. Makanya sempajangnge de nakkeda Puang Allah Ta'ala, kegi-kegi wettu engka kesempatan mujama, yang penting genna 17 rekanna. De nakkuaro. Engka wettunna, makanya dalam Al-Quran, dalam surah An-Nisa ayat 103 cappa'na narampe Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Inna sholata kanat alal mu'minina kitaban mauquta." Itu sempajangnge siddi kewajiban upatottongi ata mateppe'ku, iya matur i wettunna. De nabarani te massempajang mangaribi narekko de natama mangaribie. De nabarani massempajang issa narekko de natama issa. De nabarani massempajang subuh ko de natama subuh, sebab magai. Ataki ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, berarti sediaki natur Puang Allah Ta'ala. Nigi-nigi tau missengngi alena ata, berarti nabuang lappa alena sedia yatur akuturanna Puang Allah Ta'ala. Tau demi tu nissengngi alena ata, maderri de namelo yatur. Alena ata namelo kedo Puang. Jama-jamanna mi maturoi, keluargana mi maturoi, waramparanna maturoi, na tenneki atanna waramparatta, tenneki atanna keluargata. Atannaki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu bela perangi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkeda aja lalo mumelo yatur waramparammu sibawa keluarga. Upanna-upanna engka to miatoro ko jama-jamanna keluargana, maka tau rugi tu naseng Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba magi atanna ni Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ini idi umma sellengngi. Idi umma sellengngi. Maderri apo engka tau nangka sempajangnge. Ya, penghalang waktu. Nasengngi gare kurang dalil ke massempajang. De' namungkin engka parentana Puang Allah Ta'ala makkasolang okko atanna. De' namungkin sininna nassuroangnge Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala mammesseng-messeng decenna atanna. Mammesseng-messeng decenna atanna. De' sempajangnge nakkaluarenni mattarette makessing aturanna iyaro atuo-tuongetta. De' nahambat iyaro kemajuatta, de' nakurangi dalletta, de'. Maderri engka tau salah paham. Iya ko tau de' namakessing memang pahanna. Iya ko puraki massempajang, silakan, fantasyiru fil ard wabtaghu min fadlillah. Iya ko pura massempajang, makkeda Puang Allah Ta'ala, pada lisu rupiah maka jama-jama lino musappai pappedallena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. De'na penghalang waktu. De'na pada iyaro memang tau de'e napahangngi. Iyaro lino bawang malulu. Cappu umuru'na, cappu tanagana, lino bawang mammesseng-messeng nurusu. Nasaba linomi memang iya naseng papole deceng. Liwa acana urusan lino, tapi urusan akhirat de' gaga paham. Ri lalenna Quran malebbi narampe memang Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala tau mappakkoe. Dalam surah Ar-Rum ayat 7 narampe Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Ya'lamuna zahiran minal hayatid dunya, hum minal akhirati hum ghafilun." Ya'lamuna zahiran minal hayatid dunya, macca, hebat, iyako urusan-urusan lahereng. Urusan-urusan iyaro nitae mata. Sehingga cappu wettunna untuk itu. Hebat memang. Nangka Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala makkeda, "Yalengngi maccangeng tu ko passalenna iyaro." Makkabuni pesawat, makkabuni aga senna kapal selam, makkabuni kereta api dan seterusnya. Maju memang di bidang dunia. Jadi sellengnge aja, aja tamelo terkecoh koro. Tapi tau mappakkero naseng Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Hum minal akhirati hum ghafilun." Tentang persoalanna akhirat, mereka lalai. Maka aja tamelo lalaikangngi akhiratta nasabari karena kemajuan lino isappa. Tapi de' nattengngi Puang Allah Ta'ala maju ki di masellengnge. Silakan. Bagaimana B.J. Habibie mampu menciptakan pesawat terbang? Iyaro wettue makurang mopa tau macca makkabbu pesawat. Tapi de' nasala sempajang, sempajang wajibna. De' nasala sempajang sunnana. De' nasala puasa sunnana, Senin Kamis. De' nasala baca Quranna, tapi maju di bidang teknologi. Serenanni saya nonton di YouTube, ada Endi, ada orang Sulawesi Selatan namanya Pak Baharudin, besar di Surabaya, SD di Surabaya. Sekarang dia mampu merancang pesawat terbang paling canggih dan kapal selam paling canggih. Tau Sulawesi Selatan. Pengakuan gurunya, makkeda anak wettunna Pak Guru biasa ku Surabaya, disuruh mangkarang kelas 2 SD, disuruh mengarang. Engka metona karanganna makkeda, meloka makkabbu pesawat supaya guruku dan orang tuaku pulang ke Sulawesi dengan gratis. Jadi Islam ini tidak menghambat kemajuan. Maka iya weddingnge mancaji dottoro, silahkan tadorong anakta mancaji dottoro, tapi tapatika, ya aja nasala sempajammu na, aja nasala baca Quranmu na, pakessingi ampe-ampemu na. Iya weddingnge mancaji polisi, tapancaji polisi. Didorong. Karena Islam membutuhkan semua itu. Wedding mancaji hakim, tapancaji hakim, melo mancaji tentara, tapancaji tentara. Islam ini membuat hidup kita ini lebih terarah. De' nasulangiki ro sellengnge. Ini akhlak di dalam Islam. Yang kibaca saja-sajarana tu panritata, kemajuan teknologi di masa dulu dikuasai oleh orang Islam. Maka ini maneng atanna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Silahkan maju di bidang teknologi, tapi jangan lari dengan urusan akhirat. Mumaga repata, mumaga sibukta, ko nadapiki wettu sempajang, massempajakki. Massempajakki. Milla dokki. Nasaba de'ji gaga yappunnai kecuali, ya, aga nawerengngi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapagawai baca Quratta. Insya Allah, ko mega baca Quratta, insya Allah makessing ampe-ampeta, selama'ki lino, selama'ki akhirat. Yang penting bateta mengaji nangi pappada-padana sangatu panritata. Ibaca hurupunna, ipahangi akkattana, ipagau'i passuroanna, ininira pappesangkana, idi'na tau salama. Kalau sukses di dunia, insya Allah sukses juga di akhirat. Aja nasiwali. Aja nasiwali. Nasaba iyana surangnge Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, akhirat yolo. "Wabtaghi fima ataka Allahu daral akhirah wa la tansa nasibaka minad dunya. Wa ahsin kama ahsanallahu ilaik, wa la tabghil fasada fil ard, innallaha la yuhibbul mufsidin." Lengkap sekali ini agama kita. Makkeda Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Tuntu akhiratmu, tuntu akhiratmu." Akhirat ipala yolo-yolo, tapi aja mallupai bagianmu ko lino. "Wa la tansa nasibaka minad dunya." Aja mallupai bagianmu, aja, saba engka matotu nyameng naseng taro ko lino. "Wa ahsin kama ahsanallahu ilaik." Appidecekko pappada-pada batena Puang Allah Ta'ala mappideceng. "Wa la tabghil fasada fil ard," aja lalo makkasola-sola ri lebo'na tania iye. "Innallaha la yuhibbul mufsidin," majeppu Puang Allah Ta'ala de siseng nengka napoji tau makkabbu'e akkasola-solangeng. Bicara ko makkasolangi aja natapassui, pangkaukeng ko makkasolangi aja natapogau'i. Tidak menghalangi kita untuk maju dunia. Silahkan. Magani iyaro tau kira-kira makkokkoe yang bangga dengan teknologinya, menciptakan rudal pemusnah manusia, tassiddimi peluru bisa membunuh satu kabupaten. Kenapa? Karena dia tidak paham bahwa setelah kehidupan ini ada kehidupan akhirat. Makanya insya Allah sakku sellengnge de nakkoro. Aga nakabbu sellengnge pasti mappideceng ri rupa tauwe. De nakkasolang. Iyana bangga-banggakangngi tauwe sesa makkokkoe adalah senjata penghancur massal. Sebab magi, iyana Puang Allah Ta'ala, de gaga pahang akhiratna. Alimun bid dunya wa jahilun bil akhirah, liwa acana kurusan lino, tapi liwa bangona kurusan akhirat. Jadi silahkan orang Islam maju, perbaiki akhlaknya, perbaiki adab-adabnya, maju di bidang teknologi, tapi jangan lari dengan urusan akhirat. Makanya itu sellengnge iya maladde napikkiriki akhirat. Aga upagau iye, iya ko mateka, massolo matteru appalanna. Makkabbuni masigi, ko de nulle tungkari masigi, nakka maneng-manengiwi. Pattamai dina 50 sebbu, 100 sebbu, dan seterusnya. Untuk apa? Sarekkuammengngi matei, natulengkamu pappalanna karena pikirannya pikiran akhirat. Mabbereni Akorang, sebab ko engka nabaca Akorang, tassiddi hurupu, siddi appalanna, siddi hasanah, siddi hasanah dibalas 10 pahala. Iya ko engka na tau baca pada-pada appalanna tau ibantui Akorang sibawa tau mabbantui Akorang. Iyaro dituli pikkiriki sellengnge. Sebab kesempatan hidup ini sangat singkat. Cinampa ladde naseng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "A'maru ummati baina sittina wa sab'in," umuruna ummakku antara 60 gangka 70 taung. Maka iyatu nakkuragai bangsa natamana tu, maupekki, de napaja mappikkiriki, nasaba engka pahang akhiratta, engka kejinatta, makkeda setelah dunia ini ada akhirat, maka iyaro ipagau'e, iyanaro jama-jamang, pekko carana namo mateki engka tu amalatta jokka. Iyaro dapi palettukekki ri lalenna pengajiatta iye. Melo dampeng narekko engka werekkadaku tappasala. Subhanakallahumma rabbana bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.